Shalom, ras selamat wari Minggu man banta kerina kekelengen Tuhan, khususna kam kerina kekelengen kami warga GBKP Runggun Bagan Batu, Perpulungen Tanjung Medan. Ope denga sibegiken kata Tuhan, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Terpujilah gelarNdu genduari nari seh rasa lalap, o Tuhan kami. Aminna pe melala perbeben, tantangen, ras percuban si rusur idapeti kami bas kegeluhen enda. Tapi tek kami, Tuhan, lias ras keleng ate Tuhan la pernah erngadi-ngadi guna njagai ras engkelengi kami. Kentisik nari, Tuhan, ibegiken kami kataNdu. Tuhan dage si ngajari kami. Bage pe Kam si makaiken kemahenNdu si dem alu keterbatasen enda, gelah kai pe kari kata si ibelaskenna enda sumber ras asalna i bas Tuhan nari. Bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata si jadi bahan khotbah ibuat i bas Markus 11 ayat 1 seh 11. Markus 11 ayat 1 seh 11, adi enggo sidat, mari ras-ras siperdiateken, kami ngogekenca man banta kerina. Surak-surak si meriah i bas pintu gerbang kuta Jerusalem. Asum Yesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia i Uruk Seton, deherken Betpage ras Betani. Isuruh Yesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelede tambat si langa pernah iersek kalak. Osari nalina jenari baba kelede e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka itangtangindu?' Katakenlah, 'Perlu Tuhan, minter ka kari iulihkenna ku jenda.'" E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai. Idapetina sada kelede i deher dalan, tambat i bas pudung rumah. Asum ia ngosari nali kelede e, piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka iosarindu kelede e?" Erjabap ajar-ajar bagi si enggo ikataken Jesus man bana. E maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelede e, e maka iersak Jesus. Nterem jelma ngkimbangken uisna i bas pasar. Lit ka pe deba ngamparken lambe si itektekna i juma. Kerina jelma si ngikutken Jesus, si arah lebe ras si arah pudi, mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna." Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton, iperdiatekenNa kerina si lit i je, tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Seh i jenda pengogenta si peduaken, tema si seh man banta, ngikutken Yesus. Kekelengen ni Tuhan, lit sada lagu rohani si cukup sederhana, tapi tetap jadi lagu populer sepanjang masa. Judulna e mekap, "I Have Decided to Follow Jesus", atau i bas cakap Indonesia, "Mengikut Yesus Keputusanku". Adina sieteh lagu enda, iajak kami kita gelah radu ras rende. Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku. Ku tak ingkar, ku tak ingkar. Kekelengen ni Tuhan, lagu enda lahir sekitar abad ke-18. Tupung si e, nterem misionaris Eropa nari nadingken Eropa lawes ku belang-belang doni guna nehken Berita Si Meriah. Salah sadana e me ku daerah Assam i India. Paksa si e daerah Assam masih ihuni oleh piga-piga suku primitif. Janah lit denga kebiasaan kanibalisme. Kanibalisme ertina praktek manusia memakan manusia. Bage pe status sosial sekalak jelma i bas daerah e inilai arah piga buena koleksi takal manusia si lit i bas ia. Adi enggo mbue takal manusia i koleksina, berarti ia secara sosial hebat, ihamati, mehangke kalak man bana. Tentu saja, kerehen misionaris ipandang negatif oleh warga daerah setempat. Mesera kal nge situhuna nehken Berita Si Meriah. Iakap misionaris enda alu ancaman si begitu menyeramkan. Tapi kuasa Dibata la terimbangi alu gegeh manusia. Lit me sada keluarga bekas misionaris ndai nehken kata Tuhan memutuskan untuk ikut Yesus. Ya, lit sada keluarga si memutuskan untuk mengikut Yesus, e mekap keluarga Nokseng. Megi keputusen e, kepala suku seh kal rawana man keluarga Nokseng enda. Ya, ia memberikan ancaman yang begitu menyeramkan. "Adi la kin itadingkenndu Kristus e, kubunuh anakndu si dua," nina man Nokseng. Kai nina jabapsa? "I have decided to follow Jesus." Dan memang betul, ancaman kepala suku e tidak main-main. Seketika itu juga dua anakna mate ihujam tombak. Pedua kaliken, isungkun kepala suku mulihi ia, "Tadingkenndu Kristus atau kubunuh ka ndeharandu?" Nina jabapsa, "Tetap kuikut walau sendiri." Seketika itu juga istrinya dibunuh. Dan terakhir kalinya, isungkun me ia, "Tetap pilih Yesus atau Anda juga mati hari ini?" Kekelengen Tuhan, Nokseng tetap pada prinsipnya, tetap pada imannya, dia pilih Yesus. Meskipun pada hari itu juga ia mate sada jabu. Kekelengen Tuhan, tapi perjuangan Nokseng sada jabu enda tidak sia-sia. Genduari, daerah Assam India dikenal sebagai daerah India mayoritas Kristen. 90% warga pendudukna e maka beragama Kristen. Kekelengen Tuhan, paksa enda pe, ketika aku ras kam, kita kerina memutuskan untuk mengikut Yesus, kita pe harus kepeken berkorban. Tetapi pengorbanan si ipindo arah kita, lanai bo bagi keluarga Nokseng ndai yang harus berkorban nyawa. Tetapi justru kita harus terus hidup. Dan hidup kita bukan milik kita, tetapi untuk kemuliaan Tuhan. I bas kita ndalani geluhta, kita ipindo untuk menyalibkan ego. Orang si memutuskan untuk mengikut Yesus harus menyalibkan ego, meninggalkan comfort zone atau zona nyamanna, bage pe mengutamaken Kristus i bas kegeluhenna. Adi selama enda mungkin banyak keutamaan-keutamaan i bas geluhta yang menjadi prioritas, tetapi ketika kita memutuskan untuk mengikut Yesus, itu artinya prioritas hidup kita adalah kemuliaan Kristus. Kekelengen Tuhan, bahan khotbahta, Markus 11 ayat 1 seh 11. Nuriken kerna Yesus ras ajar-ajar si nandangi seh i Jerusalem. Alu ngersak kelede nguda, Yesus ialo-alo anak kuta alu surak-surak si meriah. Lit deba ngkimbangken uis, lit deba ngamparken lambe. Paksa si e lambe emkap simbol kemenangan. Adi lit pahlawan mulih i medan perang membawa kemenangan, ia ialo-alo make lambe. Ya, ibereken kinihagan. Bage ka pe, ketika Yesus bengket ku Jerusalem, ya, anak kuta yakin betul bahwa kemenangan akan menjadi milik mereka. Tetapi adi sidah ndai i jenda, la lit sitik pe komentar Yesus akan perbuatan orang banyak. La lit Yesus memuji, la lit Yesus mengapresiasi kerna si nibahan jelma si nterem e. sebab situhuna enggo iangka Yesus pengarapen si nterem kerna ia. Ya. Pengarapen kerna Mesias, emkap pengarapen terjeng doni ngenca iakap si nterem. Ya. Pengarapen warga kuta si e, gelah Yesus min banci reh guna majekken mulihi kinirajan Daud, sebab Jahudi paksana i teruh kuasa kekaisaran Romawi. Sementara kehadiran Yesus, ya, labo menjadi Mesias politis. Justru kehadiran Yesus e mekap sedang berjalan menuju salib. Kehadiranna e mekap memberikan keselamatan si kekal dengan harus memikul sengsara i kayu persilang. Kekelengen ni Tuhan, arah bahan ogenta si peduaken enda, Markus 11 ayat 1 seh 11, lit piga-piga hal si banci jadi perenungen man banta. Ya, uga kin situhuna si nikataken mengikut Yesus? Apakah mengikut Yesus seperti paradigma orang banyak tadi? Lit piga-piga hal si i jenda icatat kami. Si pertama lebe, ikut Yesus berarti harus taat. Ikut Yesus harus taat. Yesus nuruh dua ajar-ajarNa ngelegi kelede ku sada kuta. Adi sidah ndai la nogan. Ia la nogan perintah Yesus. Labo ia sidalih-dalihen, aminna pe ietehna nge, labo dua ngenca ajar-ajar Yesus, tapi 12. Labo ikatakenna man temanna, "Kam saja, kam saja, kam saja," lang. Tetapi ketika Yesus menyuruh dua orang, si dua orang ndai minter berkat. Janah kai si isuruh Yesus guna ibelasken, em si ibelaskenna. La lit sitik pe itambah-tambahi atau ikurang-kurangina. Kekelengen ni Tuhan, aku ras kam kita kerina mengaku sebagai pengikut Kristus. Tapi labo nterem kepeken si benar-benar taat akan perintah. Melala denga nge pengikut-pengikut Yesus yang tabehen akapna ielai asangken ngelai. Tabehen akapna dilayani asangken melayani. Contohna, ya, contohna, i rumah Tuhan. Melala denga nge si idah sampah-sampah berserakan setelah kita pulang kebaktian. Ya. Lit si rukur mungkin, ya, lit nge kari si mbersihkenca. Kekelengen ni Tuhan, adi memang kin tuhu-tuhu kita sadar bahwa kita pengikut Kristus, seharusna keriahen ukurta lanai tabehen ielai, tetapi tabehen min siakap ngelai, subuk i gereja, i jabuta, bage pe i bas ingan-ingan si deban. Kekelengen ni Tuhan, bage ka pe ndai si idah, la ia nogani. Ya, ada berapa banyak kita si rusur nogani adi suruh Tuhan. Ya. "Kupake ateku kam," nina Tuhan, kai ninta, "Tuhan, aku sibuk. Aku bodoh. Aku belum berpengalaman." Padahal adi sidah ndai i jenda, ketika Tuhan mengutus, Tuhan pasti akan mengurus. Kekelengen ni Tuhan si peduaken, mengikut Tuhan, mengikut Yesus berarti bersedia senantiasa dipakai Tuhan. Ya, bersedia senantiasa dipakai Tuhan. Empu keledai labo itandaina ajar-ajar Yesus, tapi tupung nina ajar-ajar perlu Tuhan, minter ka kari iulihkenna ku jenda. Si empu keledai ndai bage pe piga-piga kalak si lit i bas ingan e mpelepas keledai e guna ipake Yesus. Kekelengen ni Tuhan, mereka tidak takut. Mereka tidak takut memberikan barang yang mungkin cukup berharga man bana guna ipake Yesus. La ia mbiar. Ya. Ada berapa banyak kita yang ketika ingin dipakai Tuhan, kita tidak bersedia karena kita takut, karena kita ragu akan penyertaan-Nya dan janji-Nya. Tuhan minta waktu, Tuhan minta talenta kita, atau yang paling sederhana, Tuhan meminta rumah kita jadi ingan perpulungen. Melala denga nge kita si erpenulak guna ipake Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, ipake Tuhan adalah sebuah kesangapen. Adi Tuhan meminta waktu kita untuk melayani Dia, memake talenta kita untuk melayani Dia, memake rumah kita menjadi tempat bersekutu, berarti kita situhuna kalak si sangap, sebab Tuhan sendiri yang memake kita. Kekelengen ni Tuhan janah perlu pe siinget, ketika kita bersedia nadingken dahinta 2 jam saja untuk memuji Tuhan, untuk dipakai Tuhan memuliakan nama-Nya, labo e erbahanca kita akan miskin atau berkekurangan. Justru Tuhan pasti akan menambahkan berkat-berkat i bas kegeluhenta. Labo berkat ningen e labo melulu kerna materi, uang lang. Tetapi berkat ningen e banci berupa kesehatan, keriahen ukur, kemalemen ate, kepentaren, em berkat-berkat Tuhan. Si peteluken kekelengen ni Tuhan, ngikutken Yesus berarti tidak mencuri kemuliaan Yesus. Keledai rusur disebut manusia sebagai hewan bodoh. Tapi ketika Yesus memasuki Jerusalem, Yesus ngersak keledai, labo ngersak kuda. Tuhan labo memake kuda yang adalah lambang keperkasaan atau kegagahan. Justru Ia memakai keledai. Keledai si ianggap labo mehaga, justru ianggap hewan dungu, hewan lemah. Ya. Janah Yesus, ketika Ia iarak-arak, pujian dan sorak-sorak hanya untuk Tuhan, hanya untuk Yesus, labo lit untuk keledai si iersak ndai. Tapi kerina guna Yesus. Kekelengen ni Tuhan, ate kami ngatakenca, seperti Yesus si memakai keledai yang lemah, keledai si ianggap tidak berdaya, bage pe Yesus nggit memakai dirita, kegeluhenta, kemanusiaanta. Kita adalah manusia si situhuna labo ergegeh, labo kai pe. Ya, kita enda situhuna manusia si lemah, kote. Tetapi Yesus memakai kita, ya, untuk dahin-dahin Dibata si mbelin. Dahin-dahin Dibata si mbelin. Melala perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin si jadi i bas geluhta. Labo erkiteken gegeh ras geluhta. Sebagai contoh, ketika perekonomian kita mapan atau anak-anak kita terajar, anak-anakta berprestasi, atau ketika kita menjadi pengurus i bas sada organisasi, organisasi e berkembang pesat, kekelengen ni Tuhan, ingetlah bahwa e dahin-dahin Dibata si mbelin. Labo perbahan gegeh ras geluhta. Labo perbahan kinijagonta, tapi kerina emkap bekas perkuah ate Dibata. E maka pujin si meganjangna pe hanya untuk Tuhan, labo guna dirita. Soli Deo Gloria, kemuliaan hanya bagi Tuhan, tidak ada bagiku ras bagi kam. Kekelengen ni Tuhan, memang kita perlu apresiasi untuk memotivasi i bas kita ndalani wari-warinta. Tetapi marilah ola sicuri kemuliaan Dibata. Bapa nande turang ras senina, i bas Minggu Palmarum, ntah pe Minggu Lambe enda, kerina kita idilo guna meningkatken komitmenta guna mengikut Yesus. Alu terus taat, tutus ras tulus. Perayakenta guna ngikut Kristus e labo terjeng perayaken doni bagi jelma si nterem ndai, tapi perayakenta e mekap ngaloken kemulian bagi si enggo ialoken Kristus, e mekap kundul i kemuhen Dibata Bapa. Enda me kata Tuhan si banci isehken kami bas wari Minggu enda. Selamat mengikut Yesus. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Aminna pe serayanNdu enggo ngadi ngerana, tapi tek kal kami Kam la pernah erngadi-ngadi guna ngajari kami segedang-gedang geluh enda. Enda me pengarapen kami, Tuhan. Bas gelar Yesus Kristus kami enggo reh ertoto ras ngataken bujur. Amin.